Yang bikin ikan asli itu punah bukan cuma sapu-sapu, karena pencemaran limbah yang ada di Kali Ciliwung. Bisa dilihat tadi limbah segala macam, organik dan limbah non-organik banyak banget. Ibarat kata begini, ini rumah ikan nih, kita lemparin limbah, dia udah nggak bisa napas kan, udah ngap-ngapan tuh, ditambah lagi datang sapu-sapu. Udah dianya kesusahan hidup, ditambah sapu-sapu, makanannya diambil sama sapu-sapu, akhirnya mereka berkurang secara signifikan. Ikan sapu-sapu ini kan kalau kita lihat mulutnya itu di bawah ya, dia menghisap makanannya, makanya disebut sucker mouth, mulut yang menghisap. Nah itu dia sifat makannya, itu menghisap semua yang ada di dasar. Bahkan ikan kecil, telur ikan, kalau ada yang menempel di dasar perairan atau di rumput-rumput atau di tanaman air ya, atau di dinding-dinding dari sungai, itu akan masuk.